Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Babas Melabu. Saya ingin memberikan beberapa rahasia obat batuk. Maupun batuk Anda itu berdahak maupun tidak, maupun batuk Anda itu sudah lama tidak bisa sembuh, maka rahasianya adalah ini. Anda cukup menyiapkan daun ini. Apa nama daun ini? Ini adalah daun kedondong pasi, yaitu on gelundong pagi kalau bahasa Aceh. Lalu Anda ambil beberapa cabang, lalu Anda kemas-kemas, ramah-ramah, kemas puramah, ramah-ramah kayak gini, dikasih air sedikit, habis itu dicubit-cubit apa inilah wajahnya, diramah-ramah kayak gini, habis itu maka jadilah seperti ini. Nah, kalau sudah jadi seperti ini, maka Anda kasih gula sedikit, lalu Anda minum. Insya Allah batuk Anda akan sembuh selama-lamanya. Demikianlah rahasia dari kami. Kalau Anda suka dengan video ini, maka like, subscribe, dan tunggu beberapa rahasia-rahasia obat lagi yang ada pada kami sini di Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.